Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. An Aisyah saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika Sayyidatina Aisyah kana nabi wa ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala nalikane manjing apa al-asyru hari 10 sadda mongko nyingseti sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mizarahu ing pakaian bawahnya busana ngisor mizar iku ane mbiyen maknani saronge ada izar ada rida mizar ambekan sing ngisor dikencengi nek cara kene ya sarunge dikencengi wa ahya lailahu lan ngurip-ngurip sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lailahu ing bengine asyru wa aiqadha lan gugah ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ahlahu ing keluargane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam garwan. Jadi artinya itu kalau Ramadan sudah tinggal 10 hari yang terakhir itu Kanjeng Nabi njungkung ngibadah anu segala macam lebih kenceng daripada sebelumnya. Jadi Saddul Mi'zar itu kinayah daripada meningkatkan kemempengan, kesungguhan, semangat itu ya. Padha karo nek kene wingkis-wingkis ngono itu artine mulai tandang gawe. Itu kalau masuk 10. Nah, ora terima beliau sendiri tapi keluarganya garwane digugah dijak njungkung tenanan. An Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiyya satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iltamisu golek ana sira kabeh ha ing Lailatul Qadar fil asril awakhir ing dalem 10 sing terakhir min Ramadan saking Ramadan. Maksud iltamisuha iku Lailatul Qadri ya golek ini gone asal awakhir napa Lailatul Qadri maksud Kanjeng Nabi ngesake ha itu Lailatul Qadr fi tasiatin ing dalem 9 tapqa sing isih keri ya tasiah wa fi sabiatin lan ing dalem 7 tapqa sing isih keri ya sabiah fi khamsatin tabqa ing dalem 5 sing isih keri. Jadi 29, 27, 25. Kon goleki Lailatul Qadar. Itu minimal. Jadi mestine nek kowe njungkung tenanan mulai awal Ramadan ngantek di akhir bulan ya mesti kecekel iku Lailatul Qadar. Tapi Kanjeng Nabi pirsa nek wong-wong iku kepingine ora ono kepingine ngepasi ngono ae, ngepasi. Jadi kei arah-arahan itu. Jadi 10 yang terakhir minimal 10 yang terakhir bulan Ramadan itu kita diminta untuk tenanan untuk goleki Lailatul Qadar. Nah, orang kadang-kadang itu salah tompo Lailatul Qadar itu untuk duit bangsane ngono.
untuk berkat. Wah, aku bar entuk Lailatul Qadar. Dikei rokok sak pak ngono ae jare muni Lailatul Qadar. Itu guyon tapi keliru. Jadi Lailatul Qadar malam di mana nilainya khairun min alfi syahr. Khairun min alfi syahr. Lebih daripada 1000 bulan. 1000 bulan ini berang tahun. Hitung dhewe. Jadi nek kamu di situ kok pas ngibadah, pas jungkung itu padha karo jungkung 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Itu yang dicari. Saat tepat pada waktu Al-Quran datang itu pada Lailatul Qadar, di mana nilainya itu khairun min alfi syahr. Kamu kok iso pas ning kono iku kowe pas njungkung, pas salat, pas wiridan, pas pokoke pas ibadah. Itu nilainya melebihi 1000 bulan. Jadi nek untuk Lailatul Qadar pisan ya Masya Allah kliwat-kliwat udah ibadah ini 10 itu isih digoleki pase kok 10 terakhir iku lha wis iku wae digenjot jane kan ya mok 10 ae. Dalam tanda kutip cuma 10 timbangane 30 kan cuma 10 iku wae isih digoleki 10 iki 21 apa 23 karena anune asumsinya itu Gusti Allah itu yuhibbul witr. Jadi kira-kira tanggal 21 nek gak ya 23 nek gak ya 20 nek gak ya 17, nek gak ya 29. Tapi nek mbok jujuk pada tanggal-tanggal ganjil tok, iku iso meleset. Mergo ahli hisab kadang-kadang beda pendapat. Menurut kono iki tanggal 21, menurut kene tanggal 20. Niku kan sering terjadi. Mulai ini poso beda, mulai hari raya beda kan. Iki jadi hitungan yang mbok hitung secara pasti tanggal ganjil iso beda. Sing mbok hitung ganjil ternyata hitungane sing kono itu ganep. Sing anu ya iki ae iltamisu fil asril awakhir min Ramadan ngono ae ku 10 itu benjat terus saja. Nah, ibadah. Jadi sebetulnya ada waktu-waktu kita itu ibadah, ndonga, segala macam itu ada waktu-waktu mustajab. Nah, mergo terkabulnya suatu donga, munajat, permohonan, ibadah itu bisa karena orangnya. Mergo orangnya. Ada yang karena waktunya. Ada yang karena tempatnya. Jadi ana donga mandi itu juga tergantung ibadah dia ditampa itu ada 3 tadi kemungkinannya. Kaya wong donga. Donga itu ana sing mandi mergo wonge. Mulai terus dijaluki donga wong-wong iku mergo dongane terkenal mandi.
Jadi bukan karena waktunya, bukan karena tempatnya, tapi karena orangnya itu sendiri. Lah nek kowe kepengin sing ngono iku dadi ndonga ning diae mandi, wektu apa ae mandi, iku syaratnya kudu resik. Njaba jero. Atine resik, pikirane resik, wonge resik. Iku iso mustajab karena orangnya. Ana sing mergo wektune itu pas sembayang ya. Pas udan deres dina Jumat khususnya nalika imam lagi khutbah ning gone mimbar barasar itu ada waktu-waktu tertentu yang mandi. Senajan kowe dungamu biasanya gak mandi, tapi kalau ngepasi waktu itu menjadi mandi. Ana sing mergo tempatnya bersih ning masjid, terutama ning gone tanah suci. Di sana tempat banyak sekali tempat-tempat di mana dungane mustajab. Ning gone Masjidil Haram, khususnya ning gone Multazam, ning makam Ibrahim, ning Mas'ah, ning gone Raudhah Madinah, ning gone Arafah. Banyak tempat-tempat. Ning gone waktu itu Jumat bulan Ramadan, khususnya 10 hari di akhir Ramadan, asril awakhir min Ramadan ya. An Aisyah saing Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha anna nabiyya satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ono ya Kanjeng Nabi ku ya'takifu iktikaf ya Kanjeng Nabi al-asral awakhir min Ramadan. Nah ing 10 yang terakhir min Ramadan saking bulan Ramadan hatta tawaffahullah sehingga mundut ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Allah Gusti Allah. Summa takafa mongko kari-kari iktikaf sapa azwajuhu garwa-garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mim ba'di saking sause Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu yang dinas sampai wafat itu iktikaf pada bulan Ramadan, pada waktu puasa. Bahkan makanya ada ulama-ulama yang mensyaratkan iktikaf itu pada bulan Ramadan atau pada saat puasa. Jadi iktikaf itu ana sing ngendikane sae nek nganggo poso, nek ora poso iktikaf ora pati anu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhewe itu kalau tanggal 10 hari terakhir Ramadan itu bisa dipastikan mesti iktikaf sampai wafat. Karena itu jumhur ulama itu bukan hanya menyatakan iktikaf itu sunnah, ada yang menyatakan sunnah muakkadah. Karena Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan sampai wafat, terutama di asrul awakhir min Ramadan iktikaf. Iktikaf itu ane kene saiki gak pati populer iku. Mbah kene apa? Ramadan itu padahal itu sunah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai wafat. Iktikaf. Iktikaf itu tengok di masjid, ada yang mensyaratkan masjid jamek. Masjid kayak masjid Demak Mini barang enggak aceh. Ono sing ngendikane kudu di masjid jamek. Masjid jamek ya masjid alun-alun iku.
Tapi ana juga yang pokoknya masjid itikaf. Itikaf itu tengok-tengok di masjid untuk takarrub ilallah taala. Apa nggo zikir, apa maca Quran, apa jenenge salat, sunat. Iku nek ning gone tanah suci kono wayahe haji umroh wah wong sewa kepira karuan itikaf itu. Bisa-bisa mulai subuh nganti isya metu delok golek mangan engko mlebu meneh ning masjid neh kegiatannya ya sing mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang banyak itu maca Quran. Ada sing maca qul tok ya ana, wiridan, selawatan tok ya ana. Salat terus bolak-balik ya ana. Pokoknya amalan-amalan yang mendekatkan ya taqarrab ilallah taala. Itu itikaf. Kanjeng Nabi sampai wafat. Bar wafat garwa-garwane meneruskan sikap itu, perilaku itu, itikaf itu. Syaratnya nek wong wedok-wedok itikaf itu ketika tidak sedang tidak sedang wulanan. Tidak boleh. Wa anha lan saking Sayyidatina Aisyah juga radhiyallahu anha qalat ngendika dari garwa-garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang yang paling banyak menceritakan hadis-hadis Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu Sayyidatina Aisyah karena beliau dekat sekali dengan Kanjeng Nabi. Bahkan ada garwane Kanjeng Nabi itu yang gilirannya dikasihkan Siti Aisyah. Siti Aisyah masih muda, cerdas, ingatannya kuat, ahli di dalam bahasa Arab, ahli dalam Al-Quran. Jadi santri ini juga banyak ulama-ulama gede Siti Aisyah. Dan kedekatannya dengan Kanjeng Nabi itulah yang menyebabkan sebagaimana sahabat Abu Hurairah banyak menceritakan meriwayatkan hadis Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa anha lan saking Sayyidatina Aisyah lagi radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah wa in lan stune kelakuan kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam la yudkhilu yakti nglebokno alaya ing atase ingsun la yudkhil rujuke ning Kanjeng Nabi la yudkhil enti nglebokno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaya ing atase ingsun ra'sahu ing mustakane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mustaka iku sirah. Wa huwa khalil ta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku fil masjid ing dalam masjid. Fa urajjilahu mongko njungkati nyisiri sapa ingsun hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam urajjilu lho coba waca fa arjuluhu sikil manane fa urajjilu njungkati wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku layat khulu ora mebet Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al baita ing dalem illa li hajatin kejaba karena hajat. Iza kana tekalane ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku muktakifan iktikaf. Ini jenenge iktikaf ya. Tengok kowe kok nazar iktikaf jadi wajib.
nek ora sunah muakkadah. Lah nek wis kadung niat itikaf ya aja metu, nek metu badal wis itikaf engko niat itikaf neh di metu masjid itikafe selesai. Muga salate itikaf kudu tengok-tengok ning jero masjid. Metu. Nek sirah tok utawa sikil tok jenenge ora metu. Aku tahu cerita nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku daleme mepet masjid. Saiki masuk di dalam masjid ya, karena pelebaran masjid itu sudah sejak zaman sahabat Umar mungkin itu sudah masuk masjid. Dulu iku tanggane masjid. Ini kono iku daleme kene masjid. Ini masjid. Jadi jendelane masjid, metune view-nya itu masjid. Jendela. Lawangnya langsung bisa ke masjid. Mulane Siti Aisyah ngendikake nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah iktikaf tidak keluar dari masjid tapi kepalanya pustakane dilebokno ning ngene dalem untuk dijungkas. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu besus, necis, kebersihan paling disukai, wangi paling disukai, macak pokoke Kanjeng Nabi itu penampilan penting sekali. Karena apa? Karena beliau itu dai. Dai itu kudu menarik hati dari segi penampilannya itu tak durunge ngomong itu kudu menarik. Jadi dai itu nyompros kabeh. Lagi munggah wong otongane ngene genemane. Kanjeng Nabi itu bersih. Kemarin tuh siwakan tidak pernah ketinggalan, selalu inda kulli sholatin. Mandi minimal setiap Jumat pasti mandi. Wudu 5 kali. Anggo wangen-wangen itu iktikaf itu sambil merapikan rambutnya. Itu mesrane ambekan Siti Aisyah kan ya Allah. Jadi kalau telepon Siti Aisyah dari dalam rumah itu sudah tahu lah. Ini Kanjeng Nabi minta disisir. Jadi dari dalam rumah disisiri karo garwane. Beliau tidak keluar dari masjid itu karena sedang iktikaf. Nah ya. Yang pentingnya iktikaf tidak meninggalkan masjid, tapi juga hubungan dengan istrinya itu masih. Dan kalau keluar itu ya hanya kalau dahar, masuk ke rumah. Nek sekarang ini kowe iso kalau misalnya sekarang ini masih tetap difungsikan sebagai rumah itu bisa masuk keluar masuk enggak masalah karena sekarang ini ada di dalam masjid. Di dalam masjid. Bunda wa an Safiyata. Ini garwane Kanjeng Nabi juga, an Safiyata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Radhiyallahu anha. Annaha sedune Sayyidatina Safiyah iku jaat rawuh ya Safiyah ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tazuruhu nilii ziarahi sapa Safiyahu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi itikafihi ing dalem itikafe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid ing dalem masjid. Ini rada adoh daleme Safiyah rada adoh. Nek Siti Aisyah kan ya cedak masjid gitu.
kalau Kanjeng Nabi itikaf itu garwane sing niliki itu. Karena Kanjeng Nabi tidak keluar kalau sudah, terutama kalau fil asril awakhir min Ramadan itu nggak keluar masjid terus, zikiran, maca Quran, salat sunnah itu nggak keluar sama sekali. Mulane garwane Sayyidatina Sofiyah ini juga tilik ning gone masjid ketika beliau itikaf fil asril awakhir loh ya, ing dalam 10 yang terakhir min Ramadan. 10 terakhir itu Kanjeng Nabi itikaf terus di masjid itu. Fatahaddatsat mongko ngendikan ya Siti Sofiyah indah ana ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saatan sedelo, jadi berbincang-bincang wong jenenge garwa. Di sini kelihatan lagi bagaimana hubungan Kanjeng Nabi garwa-garwane itu luar biasa mesrane. Jadi pas itikaf karena itu 10 hari kan. Kayak Sayyidatina Sofiyah sing daleme ada ngono. So kangen bareng itu. Sowan tilik lah. Ini ngobrol sedilok summa qomatnya sekedar untuk ngomong-ngomongan mek garwane mek Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bertahaddatsat indahu sa'atan summa qamat monggo keri-keri jumeneng ya Sayyidatina Sofiyah tangkalibu kondur balik sampun Kanjeng Nabi terus ngelak faqaman nabiyyu mongko jumeneng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'aha sartane Sayyidatina Sofiyah yaklibuha ngeterke kundur sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ing Sayyidatina Sofiyah. Bareng pamitan balik cengkelak Kanjeng Nabi terus menyat wis tak terken. Hatta idza balagat babal masjid sehingga tatkalane tumeka ya Sofiyah Sayyidatina Sofiyah babal masjid ing lawang masjid inda babi Ummi Salamata ana ing sandinge bab Ummi Salamah. Biyen iku pintu-pintu masjid itu ada babnya sahabat Abu Bakar, ada bab ini banyak. Nanti kamu kalau umrah ke Madinah, ke Masjid Nabawi itu masih ada pintu-pintu banyak ada tulisannya. Ada yang sudah ditutup tapi yang masih ada tulisannya dulu di sini masjidnya sahabat lawangnya sahabat Abu Bakar, ini lawangnya Ummi Salamah, ini lawangnya apa namanya? Sekarang dinggoni ambekan raja-raja Wahabi sing guring-guri apa Babu Fahad, Babu Abdul Aziz, Babu Suud. Tapi saya ana tulisan cilik-cilik ngene sing mbiyen zamane Kanjeng Nabi itu ana. Iku nenggone Babu Ummi Salamah. Ketika sampai lawang marra rajulani lewat sapa wong lanang loro minal ansor saking ansor. Pas arep tekan lawang Kanjeng Nabi karo Sayyidatina Sofiyah ini pas ngeterno arep kundure Sayyidatina Sofiyah. Pas ning lawang Ummi Salamah ana wong lewat loro, wong ansor. Fasallama mongko uluk salam ya rajulani ala Rasulillah ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nyalami pirsa ana Kanjeng Nabi terus sahabat Ansor loro iki uluk salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Faqala lahuman nabi mongko ngendika lahuma dawuh lahuma marang rajulani
minal ansor sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rislikuma aja kesusu anu ya ala rislikuma tenang aja tidak ada apa-apa kok ini anu innama hiya Sofiyatu bintu Huyai iki mono Sofiyah bintu Huyai bojoku dhewe. Jadi sik ya aja anu lho, aja curiga dhisik lho. Alaris niku itu maknane tenang. Tidak ada sesuatu yang mencurigakan. Alaris niku ini mono Sofia bintu. Mereka sudah tahu Sofia bintu Huyai itu garwane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika ngono faqala mongko padha matur ya rajulani subhanallah. Subhanallah. Maha suci Gusti Allah ya Rasulullah. Ya subhanallah itu untuk ucapan yang bukan untuk yang gembira ya, ini untuk sesuatu yang memprihatinkan ya subhanallah. Ya Rasulullah do Kanjeng Rasul. Wa kaburolan rasa besar sekali itu perkara sing gede banget. Alaihi ma ing atase rajulani mau. Rujuke kabura iku maqala lahuman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Mun ala rislikuma iku lho. Ala rislikuma itu yang dirasa berat sekali bagi dua orang rajul tadi. Kabura alaihima. Kabura qaulur rasul ala rislikuma. Faqala nabiyyu mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syaitana satuhune setan iku ya blughu minal insan sampai ya setan minal insan yang manusa mablagad dami ana ing panggonan tumekaning darah. Wa inni nastune ingsun iku khasyitu ngawatirke sapa ingsun ayyugrifa ya kena ayyugrifa yen to nguncalake ya setan fi kulubikuma ing dalem ati-ati loro sayan ing sesuatu. Jadi ini dua orang yang dijumpai yang sedang lewat di pintu Ummi Salamah dan melihat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan garwane Sayyidatina Sofiyah itu. Sofiyah bintu Huyai. Itu kan orang Ansor yang imannya sudah kuat sekali, tidak mungkin mempunyai perasaan apa-apa, suudzon apa-apa kepada Kanjeng Nabi. Karena itu begitu Kanjeng Nabi ngendika halaris likuma innama hiya Sofiyah, itu merasa berat. Mosok Kanjeng Nabi menduga kami ini menduga. Mosok seperti kami menduga Kanjeng Nabi yang tidak mungkin. Kamu Nabi kok ngantek ngendika ala rizqikuma innama hiya Sofiyah. Kan berat. Makanya tuh dua orang ini mengatakan subhanallah. Ya Rasulullah. Subhanallah. Mosok kita orang itu akan curiga macam-macam dengan panjenengan kok ngendika ala rizqikuma innama hiya Sofiyah. Kanjeng Nabi terus menjelaskan. Duh, setan loh, aja main-main be setan. Setan itu ibaratnya kayak darah yang mengalir di dalam tubuh kita. Kita bisa menggerakkan tangan juga karena aliran darah kita. Bisa sampai ke kaki, bisa kemana-mana. Ini karena ada aliran darah. Setan itu seperti itu. Dia bisa menggerakkan kita, menggerakkan hati orang. Jadi,
Aku muni ngono kuwi untuk menolak setan itu. Jangan sampai mengenai sampean berdua ini. Jadi kita itu diberi pelajaran oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam melewati hadisnya Sofia ini bahwa kita sebisa mungkin jangan sampai orang curiga sama kita. Menghindari orang curiga sama kita. Bab setan itu tidak bisa mosok sampai dulur dhewe mosok jangan soal dulur dhewe, jangan karena ini, jangan karena macam-macam. Aku tidak mungkin akan menuduh kamu begini. Enggak. Bukan kamu. Tapi setan bisa menyelusup. Lalu mempertanyakan yang enggak-enggak. Karena kita diminta untuk menjaga diri, sadduz dzari'ah. Jangan sampai ada orang yang salah mempersepsikan kita. Kalau kita misalnya mlaku ambek bojo, apa ambek adikmu ya kandakno ambek wong iki adikku. Supaya orang tidak menduga macam-macam. Kalau kemudian menduga macam-macam jadi fitnah. Kasihan yang menduga itu. Karena kamu memberi peluang untuk dia menduga. Ya. Bundel An Anas bin Malik radhiyallahu anhu. An Anas saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, laisa min baladin ora ana suwiji negeri pun illa saya tahu kejaba niku bakal menginjakkan kakinya hu ing balad sapa dajjal illa Makkah wal Madinah kejaba Mekah Madinah. Dajjal itu semua negeri bisa didatangi, bisa disentuh, kecuali Mekah Madinah dia tidak bisa. Menginjakkan kakinya di Mekah Madinah saja yang lainnya semua bisa dimasuki Dajjal. Laisa lahu ora ana kemampuan lahu kedue Dajjal min niqabiha saking tlatah-tlatah Mekah Madinah. Apa nakbun tlatah illa alaihil malaika kejaba alaihi ing atase nakbun al malaikatu tai pira-pira malaikat safina hale padha baris kabeh ya harusunaha njaga ya malaikat ha ing Mekah Madinah. Summa taljufu mongko kemudian bergetar apa jenenge kaya lindu itu jenenge apa bergetar gonjing apa al-Madinah tu Madinah bi ahliya kelawan keluar penduduke Madinah salah jafatin 3 kali goncangan goncang 3 kali fayukhriju mongko ngetokake sapa Allah Gusti Allah kula kafirin ing saben-saben wong sing kafir wa munafikin lan munafik. Jadi negeri yang tidak bisa dimasuki Dajjal itu 2 yaitu Mekah dan Madinah, lainnya bisa. Bangsa Riyadh, bangsa Jeddah bisa. Jakarta barang bisa. Mekah Madinah tidak.
Karena apa? Karena Mekah Madinah seperti hadis sebelumnya itu di seluruh Madinah itu telatahnya dijaga oleh malaikat. Ini tidak ada satupun sejengkal tanah pun yang tidak dijaga oleh malaikat. Malaikat berjajar menjaga. Jangan sampai ada yang masuk termasuk Dajjal. Itu kemudian digoncang malaikat sing Madinah itu goncang terus do mencolot kabeh. Wong sing kafir sing munafik itu ngantek resik. Tidak ada orang-orang yang munafik, tidak ada yang kafir. Di sini wong mukmin kabeh. Nah itu ndak bisa. Apa yang jenenge Dajjal ndak bisa masuk. Bunda qala Ibnu Umar dawuh sapa Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu an isbaghul wudu al-inqa nyempurnaake wudu iku al-inqa itu pensucian pembersihan total naki. Ini tafsir Ibnu Umar terhadap isbaghul wudu yang seringkali didhawuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wudu itu yang apa namanya? Yang sempurna, isbagh. Wa asbi alaikum nikmatan zahirah wa batinah. Jadi sempurna wudu yang sempurna itu engkau sampai bersih luar dalam. Cara Imam Ghazali malah wudu itu harus disertai pembersihan batin, tidak hanya lahiriah saja. Mulane ono diajarkan oleh Imam Ghazali itu kalau kita masuk rai kita ingat pada yaumun di mana tabyadul wujuh wa taswaddul wujuh, nanti itu di akhirat ada muka-muka yang koyok areng tapi ana sing mencorong. Kita mohon dengan wudu membasuh ini kita nanti termasuk orang-orang yang mencorong di akhirat. Ketika masuk tangan antengen kelingan iku ning kono nampani kitab-kitab lembaran-lembaran amal itu ada yang pakai tangan kanan, ada yang pakai tangan kiri. Tangan kanan ya selamat, tangan kiri cilaka. Ketika kita basuh itu ingat dan memohon supaya kita nanti nampani buku catatan amal ini dengan tangan kanan. Ketika basuh kaki juga gitu. Nanti itu eling karo wat siratal mustaqim iku nyuwun supaya aja ngantek kepleset tapi turutin. Mentara itu sunah-sunah wudu dilengkapi semua. Bersih luar dalam. Ingqa. Ya menurut bahasane Abdullah bin Umar ingqa. Babu tahiyatul masjid wa salatud duha wa tatawwu fil bait wa syahr Ramadan. Iki bab tahiyatul masjid, membayang tahiyatul masjid, penghormatan terhadap masjid. Karena masjid itu rumah Tuhan ya, harus dihormati. Wa salatud duha, sembayang duha, wa tatawwu fil bait, sembayang sunat ning omah, wa syahr Ramadan lan bulan Ramadan. Tatawwu fi syahri Ramadan. An Abi Qatadah Al-Ansari, saking sahabat Abu Qatadah Al-Ansari radhiyallahu anhu, kala ngendika sapa Qatadah, kala dawuh sapa An-Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam,
idza dakhala ahadukum tatkalane mlebu sapa salah siji ro kabeh al masjid ing masjid fala yajlis mongko aja linggih akadukum hatta yusalliya sehingga salat sapa akadukum rakaataini ing rakaat. Ini yang disebut salat 2 rakaat li tahiyatil masjid. Jadi kowe nek mlebu masjid aja ndang linggih sik, sembahyang sik. Masuk langsung sembahyang 2 rakaat. Mulane sak durunge mlebu masjid duwe wudu sing suci ya. Nek gak ka omah ya ning masjid kan ana tempat wudu. Wudu sik sehingga nanti masuk itu langsung sembahyang 2 rakaat. Tahiyatanil masjid, sembahyang tahiyatul masjid. Ya. Itu arane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fala yajlis hatta yusalliya rakaatain. Nek kecuali Masjidil Haram. Kalau Masjidil Haram masuk langsung tawaf. Penghormatan kita kepada Masjidil Haram itu dengan tawaf 7 kali. Nah, ini masjid-masjid biasa sembahyang 2 rakaat. An Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sahabat Abu Hurairah ausani khalili masiyati ing ingsun sapa kekasihku sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kekasih ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masiyati aku bisa lasin kelawan 3 perkara. Pertama, siyami salasati ayyamin min kulli syahrin. Poso 3 pira-pira dina min kulli syahrin saking setiap bulan. Wa rakaatai duha lan 2 rakaat duha. Wa yaumin wa naumin kok yaumin nun iku. Wa naumin ala witrin lan turu setelah witir. Jangan turu dulu sebelum witir. Itu naum ala witr. Ini sahabat Abu Hurairah sendiri mendapat wasiat dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada juga sahabat-sahabat lain yang mendapat wasiat dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang lain. Ya. Nanti ku nek mbok kumpulno jadi banyak itu. Ning kene Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu itu diwasiati Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam 3 hal. Aja ngantek ali laksanakan. Poso 3 dina setiap bulan. Mulai bulan Muharram, Safar, Mulud, Tilawah, masing-masing 3 hari 3 hari. Ini gune hadise sapa? Abdullah bin Amr bin Al-As itu satu bulan 1. Terus dinyang mbekan Amr bin Al-As kurang akeh nek setunggal niku. Wis 3 isih kurangan sangat karena apa jenenge Abdullah bin Amr bin Al-As iku senengane ibadah. Dikandani saulan sepisan, wah sithik sak ulan kok sepisan. Ya saulan 3 dina. Wah, kesithiken. Ya seminggu pisan. Wah, kesithiken. Ya seminggu ping pindho. Senin Kamis. Isih, wah niku kesithiken. Ya wis poso Daud, sedina poso sedina ora. Ayo muni kesithiken kowe. Nah, iku sing paling apik. Ning kene iki 3 dina. Setiap bulan poso 3 dina. Mbok goleki Senin apa Kamis pokoke 3 dina lah. Dipeseni juga untuk tidak lupa membayang 2 rakaat duha. Anu sing salat duha sampai 4 sampai 8 sampai macam-macam itu hadis liya. Sahabat Abu Hurairah
wasiat Kanjeng Nabi minimal 2 rakaat duha. Ini pas duha mbayang 2 rakaat. Dan naum ala witrin. Ini makanya ada yang mengatakan bahwa witir itu merupakan sunnah muakkadah. Karena Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti halnya tadi itu tidak pernah meninggalkan. Di itikaf Kanjeng Nabi. Salat witir tidak pernah Kanjeng Nabi kalau mau sare ya witir. Naumun ala witrin. Setelah sembahyang witir jangan melakukan kegiatan apapun, itu terus tidur. Itu naumun ala witir. Jadi witir itu pekerjaan amal yang kamu lakukan sebelum tidur. Jadi kalau nek isih kowe duwe gawean apa ndres apa nulis apa segala macam, ini witirnya nanti. Karena habis witir nanti terus tidur. Naumun ala witrin itu. Pekerjaan amaliyahmu yang terakhir ketika sebelum tidur itu adalah witir. Ini wejangane wasiate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ning gone sahabat Abu Hurairah. An-Nafi'in wallahu a'lam.